All right, guys. This is Enogie One of Dutchland, your number one most controversial investor, Enogie, AKA Daddy Nora, AKA Daddy Twins, AKA Lablebe, AKA Daddy Etimsa. Guys, please join me and share this video for me. The reason why Mr. Goodluck Adeboye, the swagalicious native doctor, the reason why he dey summon Ekobesto, Ekobito, una listen very carefully. Because Ekobete is full of lies. Ekobete is trying everything possible to defend herself in this very situation. Ekobete, as I've earlier said before, now sometimes I go dey reply you. I dey free this evening, that's me I come reply you. Today, oh, I no wan over shout or raise voice on top of my voice. No. Because I don see am say you be very, very yeye person wey be say you wan deceive your gullible followers, but you can't deceive me or neither people wey get sense for this Edo cyberspace. As you can see me, I'm no longer and I was never your puppy. Talk less of say you can't reach this one now, I no fit talk. Ekobete, listen to the reason, because Obo write my name come out yesterday. Say, "Well done, Enogie." So I follow up. Mona listen to where Obo dey summon Ekobete for shrine on the 27th. Mona share this video. Mona share this video because I have never seen a gullible follower like Ekobete in my life. This is my first time. I thought all those times you guys were doing all those things that you were doing, I feel maybe, you see, I no carry guitar today. No, I no carry guitar because God has already fought for me. When me and my woman get issue, you sit down top. Today, our market, you want us to sweep this issue under the carpet. We can never sweep this issue under the carpet. Justice must prevail. If na Obo dey lie for your head, we go know. If na you dey try to bend this issue, I go still know. And I am going to explain that juju today. Ekobete. If not be so that juju matter take happen, wey I wan talk today, Yahweh no awuyo. Because since all this while, we are tired of man no dey talk dey finish. Now I take dey, okay, mo yo dey do saga. But that juju part, Ekobete, me now, I wan tell the world the reason why that juju, wey you come carry that juju through me, Nyata Magnolia. You know say you say who dey watch me. Ehem. Me know say you go stream live me today, oh. Ehem. Because definitely na so you dey do. You say who dey watch Enogie? Who dey watch Enogie? You no see the way my life come dey street since me and you take break up as friends. You know say if I break up with you, say my life go be yeye. Now when I even break up with you, now I fit take save money wey I take do marriage. Since I have left you, I don know some kind of people wey be say they be ogbu. They all love me naturally. Money is not everything, but influence. If you get influence for life, trust me, you're in the right track. Ekobete, listen to the reason why Obo summon you and stop twisting matters around. Obo never told anyone that he slept with you. Obo never told anyone that he slept with you. As a matter of fact, according to you, you have never slept with any man in your life. This is the reason why you go carry juju, right? No be wetin Obo dey call you for. No be you dey tell your fans. No be your fans dey talk o. Wetin Obo call you for? Na two things. Property of Obo, e dey with you. Cameras and other things. You decided to seduce him, and he said no. Na wetin Obo dey call you for o. Obo no talk say he chew prick for your toto o. Now you come go carry juju. If you have ever slept with any man before, no. That juju wey you carry, that one no be wetin the Obo accuse you of. No be that one Obo accuse you of. Obo say you try to seduce am. Obo say you try. You see, see how the answer all those your crayfish presenters wey dey send dey come. Make one yeni. Make one yeni. Ọlọ́pàá nọ̀rọ̀ ni àti ọmọ zọ. Ọ ní ra gun ẹ̀gbọ́n ni ẹ̀dẹ̀. Ọbẹ̀ rí dózẹ́ yọ ni. This saga wey I dey do this period, if I am not moved with the spirit to answer you, I let you dey craze. This period, if 100 people dey saga me, I no talk to them. Na you be my target, Ekobete. You no smart. You no smart o. Na only fool wey dey watch you. Awe we no watch you. Awe nwa, awe mumu, awe kpawa bobo wey dey watch you. Na dem no know wetin Obosu summon you for. Na you yourself no know wetin Obosu summon you for. Wait. You say how many people juju don kpai for this social media? Okay. Make dem dey give you hope. Even if you no dey kpai them, but e dey give them stigma. Make dem dey give you hope. If no boti we ba, come swear if you, Atuari, never first seduce am in the past. Come and swear as a married woman that you are. Because some people, you dey feel say na only to say if prick no enter toto, na woman no take dey do abomination. Na lie o. If man even give you money, you reach house, you no tell your husband, it's an abomination. Talk less of as a married woman. If not be say you spoil three barbed wire, then when I'm with three barbed wire here, share this video, more listen. For una shrine, for Edo State shrine, no be Yoruba shrine. I don summon you. Make we not talk too much. Make we from there clear our hand. I don summon you. Make we not make noise. Make you from there clear your hand, comot. Na that one you go dey post to your fans, so that your fans go know say, ah, this native doctor dey lie o. You go dey post the update of the case to them. You dey post am to them. We no need to dey shout. This might be my last update. This might be the beginning of my update. But make you dey update them continuously. When we dey finish that one, I dey bring another one, one by one, one by one, so that we end this thing once and for all. You are not important to me that I will be interfering into your matter. Anything wey bring matter, anything wey resemble matter, I go talk am. There is no way I no go talk your matter till I die. Even though I sleep with another woman, your own when I no gree sleep with, when I take hold myself, say I be man, I go use am dey praise myself. So for everything to stop, we go go settle am for shrine. Exactly. Maybe after you don swear, you don do everything, they go come say, "Oga." I can see Ekobete puppies are crying in the comment section. Please stop crying, okay? High blood is real. High blood pressure is real. If na your mama carry this matter, all those them, Queen Lolo, Queen Rita, and the rest of them, wey dem dey assume. That is assume. Lolo, that one na assumption. That is saga. For a man to come out to bring juju paper, say, make Ekobete come swear. If any man dey like that, wey bring juju paper for Lolo, show it to me. Say Lolo tell am in the past, say he wan seduce am. Why be say the matter dey una ball court? Why I do you na go din? Why you want all of una your quiet? Ekobete. Na through me go take carry that juju to take deceive your fans. As at then, I was a friend to you. I look up. You deceived your fans. Because according to the way you take swear that juju, you no swear am the way Obote summon you. Obote say make you come swear if you no seduce am as a married woman. He come say no. He come say no. And property wey una thief. Na una dey thief person property, and una dey call another person thief. You come get mess that for live video. They talk say ROJ boss ass. Ebony Ekobete, wa wa ye for life. I say ne bomana pa wa were na. You see that curse wey you curse just now when you dey live video. That juju go continue to dey in your house. A lot of people have accused you that you are an adulterous woman. Go reach Felicia Ukponwa. You say when you call Italy, all those ones are saga. Let's face the reality of life. Ekobete. Stop deceiving your followers. If not be say your husband a vegetable, dead man, wey dey carry the waka. Person accuse my wife. Come on social media, come go even bring juju paper for my wife. What am I supposed to do as a man? Tiri baba noro wa bioni ugowu. Wa you just bear that one life for coven. Wa bioni ugowu coven. That one no even get only dey when no gwagonje. Na today dem see man wey reduce. Na today wey dem see skinny man. But so, but ogwe men ogwe. You are just deceiving people. Go and answer the juju paper that is sent to you. This is talk, make I talk. Juju don dey involved. You no thief my property. You be no seduce me. Now, but they call you for Wekobete. Because na only people wey dey under your bondage, na you go fit dey deceive o, no be me o. You can't deceive me. You want to deceive me? Because if na other person get this kind shame and disgrace, Ekobete no leave am. Uya kwigo, kwigo, kwigo. But Ogiso Wevu, what did he do? Why do I preach? Why do I win no magba? You should be ashamed of yourself, Ekobete, honestly. No dey talk. Obo you 30 now. Again, na. Oya. Obo you 30 now. Wa baby. Wa mu dia wa right here. Una wait first. Bebe negeriri kai meno obiwa osiwa otiwa ngwa ya ejele ti Juliet enofe. Emeni hia tabetene na e no kame. Obo swagalicious native doctor kakebe Lady Shine Your Shine, AKA Lady Shine Your Shine, Monica Ambrose. Bena wa kwanani emi ya wa nyo and ota hia wuto. Ukpe no wa jena no boketi Lady Monica. Ukpe ne 7 years. Ukpe yan. No la di anye a dete ye ma iyo bo kai. E Monica ma force yen. Yen te gwe we mi odo ame. No to saji yon. Kugba kege ni e Monica aya tie no to sayo ku unu. Omo Bible. Bible, because I'm a pomi wa no mo Bible really. Bo aya sie mi na ma. Who's that? Iye gbere. Wa ona. Naanị a, ayelala tie Lady Monica. No de, no do sayo bunu. Emi no bo accuse yi doma gelewe. E Monica winyejo. Winyejo. Monica Ambrose. Ye respect kede ye na wa. Ye respect ye ni we. Odewo, ye no bo ti we zoni. Uga gelewe, emi accuse you we you we ma gelewe to sayo nu. Be na tie we we da ayelala ni okeke no ahia. Eri aya bo yen ni pon. Enu we na ta ka na we ujo. E u kepo, e ba bo mu. E na ro pa gba e. At all. Eni Mejirania. Oma no ma lo bi ekeme wi yen lo bi ekeme. Isi ele. Isi e polua. Okay. Una see Ekobete. Ekobete do we magele we you now. God forbid. Sa we say marry we you see. Ono na ya na lenu. Because obo ma ka we lo bi ekewe. Obo, some of your mumu lovers know the truth, but they can't come out to speak now. Because no reasonable woman wey they go bring juju, as in accuser, they give accusee juju paper. A married woman, somebody told you, say you be trying to seduce am years ago when you were still with this coco that you call the husband. And you cannot come outside now, the whole world, to defend yourself, meaning that DNA, you cannot also do it. And you were call, and you call me your friend. God forbid. I rebuke you day and night. Ebony, Ebony, Ebony. Talking a day you wa. Talk day you wa. Almost today you wa. Ededere de Ebony ya de you wa. Ebony Ekobete bo makpa wa were. Because of the kind of life wey you want me to live. You cannot answer this. Ekobete is a shame. Me another person matter come, no do go and Ekobete. Why na wa nya fewe? Because if na another person, if na another woman, na the you dey talk about Lolo own. Lolo, those are saga. We are talking about the reality of life here. Obo never said he slept with you. He said, but you seduced him to do that with you, but he refused. Our property dey with am. Obo property, he say he property, the only jara wey he do for your hand, is still with you till today, till tomorrow, and you are saying, "Who come with Bonnie?" The juju wey you first carry, did you swear it like that? You only swear say no man has ever slept with you, blah blah blah, right? That was the swear wey you go swear then, wey you no even fit post for your wall. You don spoil Three Barbed Wire. Three Barbed Wire is not a man. I'm telling you today, Three Barbed Wire is not a man. There is difference between saga. Person will bring juju paper for my wife, say, as I marry her now, her enemy seduced a man. I'll come fold my hand. I'll say, I trust my wife. Would you know what's that? And Obo even went ahead to say, he massaged your back. And you are there telling your fans, you don carry juju. You don carry juju for wetin Obo accuse you for. Abi, you carry juju. After I don still tell you for yourself, I say, "Ina ni atale le na we, ulowi ekopia, ulowi ekopia, Emma, then you were my paddy." Now, okay, oh, man. Now you still later call me after we don discuss am for months. And I was very happy that you did what you did then. You say I know the truth. Which truth do I know? I know you when you enter Europe. I know you when Obo be your friend. Obo say he sleep with you. Who you dey deceive with all those things? The one who deceive. Eko better. Who you dey, you are deceiving yourself. You are doing damage control. You are bringing issues now that are not relevant. You dey try to put the saga now for person body, no? Teti pa, and Iyore. Mommy Iyore, I dey vex for you. Igwa ewa. Benu wa mi mene no ge na. Ya mo wo ma. Ni ka bo love. Di ma love you. Ita la dia wi mo we. Mommy Iyore. Mommy Iyore. Wa fi party na ge. Imo we. We no say na mo we. Ma ka gune with the past. Mari yo ni ma de le gbegui. Of a video wo pa ni mi, eh? Saloboa. I was shocked. I was weak. I was like, agwana e. Iyore ogwana. Agwana e. Go make ben one wa down in Iyore ta. Because some people, eh? No, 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 no. I don't know. Ima no ya well. Don't want mu ya o. Ima, eh? Don't want mu ya. Ima, eh? Ima no ya well. Wage ni Iyore ta no yo ya, no yo ya kakabo mu me. Wage. Is it not yesterday or something? The one wey una just dey talk so, no give we mama. See, if my mama sisters know say my mama do that, when you are bebo go answer for this Facebook, I dare my mother. The one wey una dey go dey post, they no get, they no accuse your mama. Okay, mona bring juju paper for my mom. If not be saga, if not be so na they don't want to take pay me. Wari bebo re imana when you wa da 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 wa eti on sadiaye. Iye me ga lo ye kobo. Oga we no pa. All those ones are saga. This is a man coming out to say Ekobete seduced him. A married woman. Married woman. God forbid bad thing. Wagaye. Wagaye ni Yorita. Wagaye. When you are so ni me, o tare ru we. No, not be you tell my mama me I go swear. The people wey accuse my mom, make dem bring juju paper. The way Obote do am now. This time around, we have to deal with evidence. This time around, we have to deal with evidence. Almost what do ta. Iya we iye no ge. Golu ogo oboga we. That's saga. If my mama sisters know say no be saga, make dem bring juju paper for me. The way Obo take bring juju paper for Eko Bete direct. Awoje camera. Come on, get out of here. Mugu. Ewe. Una no go fit escape this one. Awa. E no go happen. Wa le do ya ki ogo me. O sa le ba ya imi wa. Ko so ko wa ni do we saga. Iwe ima, iwe le saga ma mu me. Ile ti we saga wo bi tomorrow. Mama le saga we contract. Eni me tell we, mi no kata na, o kata before. Wo kene ije ya na. But I know, na you need to ask question. What's here? Why things come change now? Adam Iyore o. Who supported bad thing? Yeah, he supporting. I don't supported bad thing. Many are able to give me or me. Ya when you any are you saga, that one a saga. Obo, e clear finish. Kele ma wa wa. Ye mi no sunu o. Ye mi no sunu o. Ye kele na mi ero we case na. Something is going on. Case na magi correct. Beni beni do aro. Ah, e no do tana luga ni no kata. When I watch the video well now, I just want my mama ya talk the big that go and listen. All the time I will no kata we part one. I beg if any Eko Bete commenters dey comment section dey talk say only bossers and OJ camera, please, muna dey write am for the return say OJ camera na dem be. OJ camera and OJ property, Ojoli Dara, make dem return Obo money, give Obo finish. And make dem go swear if they are guilty on the 27th. Sit down when you see. Yes, if you not tell we pa, all you not tell no makane. When you don't know be key. Okata go when you obo mo we ma ye. Obo we na ka go we patron, we ta go no mo we ma we. What's the matter kata le ya we patron? Wala we ya support me that they me down support. On la moi. JT, come, come. Come, let's go. Oye surprising well well when he yori wo we gbe video now. Èmi ya fẹ́ ni Monica wa wẹ̀ ọtí wa gan. Awuwo gbe bo we wa. I mean no matter. Ede ri ede we mi no bo ta lo lu we. Wo ri be bo ri ni ah. Owa no ma we mi ra owa na mu we yo wa un. Owa no ya ri be bo ri ah. Inowe. Inowe. Wa wo ma wa gba re ki e ni dan ni. Inowe. After when they go better gbo ese we media now. But na la jan we mi no bo ta. Wo ya lu ge. Huh? Wo ya lu ge. Okay, you want ni like. Ito video ni mi o wa sono eh. Wa sono eh. Huh? Obo ta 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 ta. Oyi bere we Eko Bete aya kin content in your bo. Obo na ri bebo re. E bring juju paper. Do you know what it means? Say I accuse somebody of something and I make us to go bring juju paper. That is a shame. That is a shame. Eko Bete. Iye ya ru letter we up till now we still dey wait. No give we mama o. Make the person wey accuse my mother of adultery go bring juju paper for me now. Imana hwenye ni babo la me gbe. I dare anybody wey go tell Moswo, because Moswo is not my family member, neither from my mother's side nor my father's side. That my mama sister ni ati beauty no ro. Iwe video avana reme. Uga eri ye megire lo ye kobo. Vereni. And ima ido aye saga gwe ibebo re na ya hon we. We no boya wo na ya ira ya te ma ta wa gbon ibebo re. Ibebo re is a shame. Ehwe. Omo wa wota lu won o. Is a disgrace that a married woman cannot prove himself in public that he never seduced any man called Ateboye. Is a shame and a disgrace. Ekobete, if you cannot do this, you are zero on Edo cyberspace for life. You no get any issue wey you wan talk again for this media wey go loud. You are viewing. No, me and my mama go answer. Lovely Sunday. Ma ve ye mo kin akwen ye. Yes, ma ve ye mo wa kwen ye. Yes. If my mama no come go, meaning my mother did it. Ime okay, e ma ta yan taba. Veroni is a saga. Obo! Ode ona wa wa. Obo say, "Let's go and swear. I never said I slept with you, but you been wan seduce me. You been wan seduce me." Maybe another person na this thing happen to. Ekobete guy, mo mo go go go. Ekobete, you say that they lie for your head. You will be the mother of liars. When Otori, why tell Bene, Bene, you Bene. Ore, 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 ko gbugwe ne sef. That is the truth. Ore ko gbugwe de ne. Genya ayela la makpa wa were. For somebody to accuse you and bring juju paper for you, and you say no the answer, meaning you did it. You did it. So na so DNA go for still come, you say no do DNA. But if na other people, okakere nu you hiyo. Go better. Okakere nu you hiyo. Sit down and think about it in your leisure time. If wetin this man dey accuse you of so, when he say me you come swear for, where you say you no dey swear for so, where you yourself know say you do am, you did it, and you never wanted to admit. But thank God, even about 7 years ago, they dey be repeating now. I dey see some of the people wey I dey respect before. I mean, they dey so, I don lost their respect for my hand. All of them. All of waya, waya and Sarah. For una to see the truth, as a traditional people wanna be, una so dey go, una say una be Ohembo. Some of una. Wa we a traditional woman wa hin, okwo noro wodo. Okpiare na onari bebo gi okwo noro wodo. No okwo noro wodo ya vembo. Don't matter seducing ye. No bo. Wa we tobo to oge. I dey wait for all of una. I remember you are study presently. Or say na mi boy ya do ze you wa ni boy. But on the next so ni mi ni nu ji hin hin ni. Ya wa talova. Awa mi ti kun ni wa, God forbid. No no ma kpolo se. E ko better. U ga deceive a fancy when ya mi bo gwe bai. You stole Obo properties. You and your husband. No be only you. No be Obo bring juju paper for you. Now you and three barbed wire. Now Obo bring juju paper for. Because the property of Obo is with your husband. His younger brother, they use Obo camera for us till today, till tomorrow. And you are using that juju to cover, say, "I don't go carry juju." You don't carry with juju. You swear, say, if any man don't ever sleep with you, okay, fine and good. Obo did not say, if now when Obo talk, say, "Monica, I slept with you," then this your juju where you go swear there for your cover everything. Imegele Adiangwayo. I'll say, "Ah, Obo is lying. Obo is lying. Monica don swear for this thing before. Say no man don ever sleep with am." But not be wetin Obo dey accuse you of. Not be you go swear for. You think you are smart? You think say you get sense? You think say you get sense? No, Ekobete. You think say you get sense? Nonsense. All those your swearing that you are swearing. As you come wicked reach, the level of friendship when I get with you, you can do anything this period to prove yourself that you are innocent. I know you very well. You can come on social media to swear any juju for anybody to believe that you are innocent and go back and return it. You will dey leak juju for social media when you lale boy live video. But You can do it to your people. You can't do it to me. I told you before that you are not the owner of my life and you cannot dim it. Look at me today. I thank God for Almighty God upon my life and the life of my family. I'm living fine and good, even better than when I was your friend. So what are you doing? What are you doing, the adulterous woman? Obo wan still bring juju paper for you. Ona ye gwewe konorwe. Ona ye gwewe konorwe. Odo kwenyezo. Now you don go back. So that, because you see, I say, you don't know how you want to do, na by amwebo kpari. Na by amwebo kpari. You see what you just did? It go even trigger Obo not to ever leave you again. If a man can say this thing 7 years ago and he's still repeating it like say na yesterday e happen, then we need to really check very well. Kubete, anyone who wishes you congratulations is wishing you congratulations to shame, to disgrace, to many, many shame and disgrace that will still revisit you for life. I beg even here go go tana. You must shout, you must vocal. You know why? Go and do the needful. You know say you know the answer any juju. So why bringing juju to come as well? Kubete. Why bringing juju now? You say you not be juju person. Oh, Baba. Salobua, egunmede le gbe ame gbo se ne Kubete yi wa gun me. I don't understand. You go bring juju paper, another. Imagine me. But if any caller can call me, please, to explain to me, because ya wo ya mu e bori. Ya mu e bori. Ya ven. E bori ni ya ven ni. Imagine. So I beg, if anybody is there, my number is +49 1521 046 0250. Wow. Now, I never see this kind of human being for my life. Somebody just accused you of something. You see this juju wey we dey serve? Juju can never buy an innocent person. It can never. E no get to dey go juju place. I dey go juju place. I no deny am. But I know the laws, the rules of juju and how e take dey react. But na Baba God be the greatest. Tada money. If anybody can call me to explain to me, because I no see am. I no see juju. As I be na person accuse me for wetin I no do. Just be like when this woman, Mommy Lovett for Spain, say I kpai person. You know, I'm a boy. Igagele gbọmọ I keep in Nigeria re. Na so they do something. That's why they do something. This juju wey you bring now na to come make people believe that what a boy is saying is a man of that nature will just lie on you. A man of that nature, Ekobete, go your life for your head. Where did you? And they say not be even Benin they speak. Jesus Christ. Not be even Benin they speak for where you for go. Kobete, that your juju you go carry. Wey we no hear wetin they speak. Okay, agboe. Oh, agboe. All the three barbed wire buy for three barbed wire, because for a man to allow you to useless in his life like that, when we are more about that for ya, check every other man on Edo cyberspace. Check am. Who show am your husband better pass for the full Edo cyberspace? That, show me the one wey better, wey your husband better pass. A man that cannot speak. A man. Or na YouTube juju she dey show people. If it be Pastor Grace or Camilla, if it be say na juju from YouTube, you go carry come wey, abeg, this one na Ijo abi? Ijenazi Kwale, because you know say e dey hard for Benin people to come dey hear Ijo. If your shame and disgrace wan come, who cover, who yagmo beg? At the end, you say you are the most successful. You are the most disgraceful, most shameful woman on Edo cyberspace. A woman who don't want peace to others. I sit down on my own that day. Oh. You begin to find my trouble. One day I go marriage in here. Now we take day where we dey so. Because it take what time we want you. Because I know say you no reach. Uma say, una ya tell me marriage. Now I follow enter your body when this till now. Echo Norway. Before person carry person go Echo Norway, you didn't a joke. Benin for that matter. Echo Norway. This one not be Echo Norway. Go Google and say who dey under that Echo Norway. You know, so not be small. Shire, not be obo polo you go. Where you make na ya tie bo. Ete Ijo yo, otu Yoruba yo, ya ba wa tie no. Ba ye na me we because now, my me wa we mu na. Even Precious Meg no even marry you for the saga wey you saga now. Where am I your way? Because why? You are looking for someone to do it with. Umanga analyze the video. Because you are always asking people who they watch that one. Now you watch me pass. Worry the mess. In fact, you are one of the reasons why my views dey high. If I cut my live video. No sense. Ewe akpawa bobo. No go answer juju for Benin. Go bring one Ijo. As you say, you get level reach, you get mumu fans. Why did your fans not show you the way to native doctor? Why come be say na me come show you the way to native doctor? So all those your mumu fans wey dey call you, na just call as they all know how to do for life. The problem is now is that we na we beg we to can na we nuje. You know they do something now. Make people for see you for real life. Na we beg we nuje. Ozuo no ma kan we. You wey Naija person never visit your house. Apart from Nancy Ume wey dey follow the support. Wàá kí n pọ́tì lé lórí ọ̀hán. Wàá fi wé òun àgbọ̀n ẹ̀ ó yìí. Àmọ́ zọ̀nà rọ ní máa ń lọ saga rẹ̀. Ikú ẹ̀ rí. Owó inú gí agima. On that one come dey on a low key. They form, yeah, my ebo gbon wa, ebo gbon wa, ebo gbon wa. Omozo, let me send the message to you. When you say the man Ladiano, the no saga any. He say we gbene. Itoge. Mami nu ya uni. All those things wey you dey do so. All those. I don big pass you, my brother. If you want me to come again to write your name on my platform, that document, that spiritual document, a document anyone has on Umuhiani Negwe Mumagbon, Umuladian. Umana mwe spiritual document ni ari enu ladian. Umana mwe 3 months document we ladian we ari ebe nu ene. My brother, me no get anything again we want talk for this life. If you like, talk. Message to Inoginwi. Message me from now till Jesus come. Is there your way? In case you don't know, no get time for message that me and you want to follow the exchange word again. God forbid. Wari bin ladian. Then if you talk, I'll talk. When I bin ladian, say that spiritual document they give you. When I bin ladian. But why I message you no gain with her? Because person wey they give document, that they send, that they know her for face. I'm better about you. They'll give you document where you ladian will bo ni say, my people go and see how you no get we see how. I'm at you TikTok say you go do. Marriage or river, but ya wa. Na mouth you take dey talk say you get. Now, na mouth you take dey talk your own. But oga Isogere when you have to prove. A spiritual document in here, you know, wo. Make dem take graduate you from person wey dey clean the coven to become person wey dey help dem dey arrange shoe for coven. Manari beni ladia ni ari nu do. Do celebrate with that wagon. My brother, maybe we dey gbe thing saga gwi. Onu wa saga era me ye me. Izeyo we. Onu wa saga o ha ni musu izeyo. Awa. Me na wa eh. You wey do something, no cockroach come your party, nothing. No human being come. Na me and you wan sit down for social media dey talk, omozo waka e degbegunare waka e, God forbid. The only thing wey go make me and you dey do all those things, I say no, it's okay. You don still get level small. You also fit bring your document, wa post eh. Awa beg we yes. Yan re benu ene. How you go take on print? You suppose do video down the day we go to print. Omozo megba wegbe. Baba, Omozo, I know you more than you know yourself. Omozo, imegi gba well. Now before, where I know how to sabi you. Now they always dey take your things very important. I mean, they can dig me everywhere. I don't look at that now. When I go on, I me na go on now. On our own, the mommy head do away. Message to Omozo. Message to Enogie we. The lie wey me don first lie before, say they give me document that time. Then you lie now for this 2024. You see, I say you dey do things before I do am. Abi una remember, my lovers, when I blow one lie that year, 4 years ago, you know, now we had the UN passport in me. I'm a fake, I had to make a re. Or yeah, we will new. Wa oge wa abolo ma wa. Iye wa iye ga abolo re. But wa na ya wish me congratulations. Wa na ma. E Omozo do na. At least maybe me UN passport di la dia ni ma we o. O ma ga no. Omozo ma, Omozo na, ama mi lo pa Omozo. Ire la dia na to even prove now. Na so I still blow one lie that time, say I back car, I can't use am do content. Of your table, men no one na win the month. Oga ma beg eh. Expensive goat in oh. Yeah, now I congratulate eh. Congratulations to your car. Oh, of your table, men no yeah. Oh, no give me go, no give no so I no give relax, calm down. That's all we I can't vote like go. Eh, I be a car with a little saga. Ebere of your table, young nati today to tomorrow. Ebere of your table has no document. Also, ebere de va wa ma meti mi be ya aire. Now those one you sit down with my level. They could better not do swing in there really marriage. They not bring our. Iye be zeyo e. Also, your pay work basis then. Omozo when around, eh, advice of your table me. Give it Dominican or another discharge. See any atalem. See any agbina no man no mind dating aragmo. See I any oka wo ke ko better. Any oka you here me ko better agmo na. E ko better arrange ni ne. E ko better your future no ya hu your ho ne we ko do. E ko better na ye Dominican no ya wo yodo. Obono pa odo. When we are versing eyan ya fia ne we ko vun. Eyan ya fia ne we ko vun. Ema no we marriage mu ginaria. Ema ne meti mi cassette marriage o yan re ladian. Na re no soon we marriage o yan. When me la stream life in marriage menu de. When of you talk ke we Dominican re ni amu marriage ladian. Na leave us soon. At least on no man ga you be like as Omozo be now now. The reason why I decide to let him go, he not get within me and I never take saga each other. So letting him go now is a very good decision that I have took. Omozo, because since then, like, you not too know say I don't let you go. Right from when you blew that lie, say you don't get documents and you never get, now I let you go. Because I know you can never prove it. Until you prove that, you know if you let me forget that document. Mother Wabu saga, we never provide that document. It no work. Not clear like that. You have to provide that document first, then we'll start from there. Yes. Ogo fi ti bre me no. Ma bere ti meri yan ba me ta. Igbijian na do ri e ba me ta with the ending because why? Me here round up in anya. Ko better. Umana ya we the necessary thing. Egbe oho we. Ba we congratulations. That your pikin picture wey you post, was it not last year something? Mana mi wo bo arada. Udo agwali old video. Udo ya ya wish you congratulations. Do you think that your congratulation will change anything? It doesn't change anything. Your congratulation not change anything at all. Believe me, Eko Bete, I am big. Umana ya kwanye bo ni ni awo ndo kwanye. Gwe. Gwe. Gwe ka so. Eme bo no de va, we must de va wa. To akpe kekan, but we must de va wa. Because you know why? I'll tell you the reason why. Mami life na na jina. Ọmọ la ya bi no wa re je. Ọ mi no ya hin ayo agbon. I just left you. I met people that changed my life. I met people that I never met when I was with you. E domine kia lo future now. Inyama bi like well. Inyama bi like well. When you nya nya ya well. Because ozuo hin, ewo hin. Nya o nya is egbinanu, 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 egbinanu. Nya not me 13 view, or do like 80. Like 80 view ne. Nya we have a me view ne. We wa we kiri. Ne domine kia wo future ado do ya, o ya ko se. Mini wa bi kame, e Frankie ba ri bi tame Dominion kia. Dominion, me ide le gbe su ni wa. Ni wa. Me ide gbe su ni wa na. Wa ko ya sugbu. We mana mi marriage o were la dia. O mana ri plastic document we la dia foti breme. Ni do ta ma me we ebe we we ya nu na we Germany. Ni ko ni wa. Wa waste all my time. Ba me, we, when at a level, who we me? E mai ri party we. Awe saga ya fe ni mega, ni mega actor we. No need. I have make name already. If you want to show me love in marriage, Iwo masa. Wa ri mi ewe go, i marry gwe, do damage. I owe nobody money right now. I'm free. Imawe marriage nena ya do asi mo sa, oh, no gi, aka o sa. Imawe marriage de o sa. Ye bi ri pon sa lo boa. I thank God for everything. So, ko better. Then now we do gun egwan. Ige we do gun egwan. I believe I make myself clear. 27th, mana yoro, orobo. Okay, how are you? Hi. Good girl. How are you? I go and meet mama. Yeah. Okay? Bye-bye. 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 So, I love you guys. Stay blessed and stay safe. Maybe till 4 days time. Till 4 days time or 3 days time. Maybe. Oboga ya mwe bogbe ne. Oboga ya mwe bogbe ko betene. Maybe I will do another video again. Okay, guys? I love you. Uwa ya ma wagmo. So before we go, bye bye. Bye bye. Go, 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 go. Go, mama, okay? Go. Egoro ni ngwa iri. Ọbọrị ebe bọrị patọ na tiri. Ọbọrị ebe bọrị patọ na tiri. Ndị eme okwu. Epupisi eko bete wa gide. Epupiti. Ihe adị n'ebe gbe. Edede malite nwata. Ame dede ya fe. Neko bete n'elu n'ihi. Neko bete n'elu ọsị. Ihe ya rede a. Ihe malite ite nwata ya. Esoghị n'ugbo. Ihe eme okwu. Ọbọrị ebe bọrị patọ na tiri. Ibi edemede gwa gị, ime na-eme ịkpọ na be, n'ụwa mọga mụwa, wee nụnụ bebo, wee nọma ayọkọ ya aka ihe na nwunye eze dị iwu, na ọ gịnị ya ebe bụ ijere, achụza ebe bụ bịakụzi, achụza ebe bụ bịakụzi kpọrọ. patu. Iye me o. Ukwe iyo no we la. Obo na Katerina. Ana tie kwa. E na ni ye na ya. Ukwe 2024 na la ina. Obo na de be kai. We. E ko be de ga. E ku ye ya wo wa. Ni na ida le yo le ni. O ko me wa. Iye me ni ye me. Wa ya te ku ni ta gu. E yo ko na yo. E yo na na. Accuser ye be. Accuser ye be. Obo ye be. Iye me ni ye me. We are going to see mama. No wa ye be. No re social media. No re Facebook. No re to cyberspace. No wa ya o wa wa. Best blogger ever. All right, guys. I love you all. Bye for now.